Oh, lihat teman-teman. Di sini ada wheel loader. Keren sekali ya. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Mantap. Wah, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan. Wih, ada eskavator juga teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Dimulai dari sini dulu. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada eskavator. Keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada forklift. Mantap sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada beko penghancur batu. Keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada beko capit. Keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada motor balap. Keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil keren. Mantap sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada minibus. Keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil derek. Keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada minibus berwarna kuning. Keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil keren. Keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada grapple excavator. Mantap sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada dam pasir. Keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada truk molen.
sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Selanjutnya, wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil bajai. Keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Dan yang terakhir, lihat teman-teman. Di sini ada truk kontainer. Mantap sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul semuanya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.